De zafer mo ti anvi koz ar zot. Enn, premierman, sa zafer sniffing la. Zot tou zot swiv dan laktialite. Ki zot panse lor la, zot? Enn Premie Minis gagn drwa fer sa? Gagn drwa donn akse, donn linformasion tou Morisien, so bann email, so bann detay banker, tou bann foto, tou bann linformasion ki ou avoye lor bann rezo sosio? Eski enn Premie Minis gagn drwa donn akse a enn pwisans etranzer pou vinn rant dan enn restricted area e al pran bann sample, bann linformasion ki ena laba lor bann Morisien? Gagn drwa fer sa? Me kan Premie Minis inn fer sa, ki bizin fer ar li, hein? E kan met li deor, bizin met li dan enn fason ki zame pa revini ankor sa. Fode pa revini ankor. Parski se enn akt de traizon anver lapopilasion morisienn. Kone kan ou eli dimoun, ou met dan parlman, e sirtou kan ou met enn dimoun Premie Minis, li laba pou li travay pou ou. Serve the people, serve the people. Ou bizin servi lepep. Ou pa gagn drwa la pou kontrol lepep. Ou pa gagn drwa la pou pran linformasion lepep morisien pou al donn sa dan lame lot dimoun. Mo pou dir zot enn sel analiz ki mwa mo'nn fer. Mo kone zot tou, zot get Radio Plus, get L'Express, lir lor Lagazet, ekout bann program radio, bann intervenan, tousa. Kisannla pe dir vre, kisannla pe dir manti, ki'nn arive. Me ena enn sel zafer ki sinp, ki ou bizin retenir ladan. Le 2 zilye, premie zour Pravind Jugnauth vinn koze, apre ki Sherry Singh lavey ti al lor Radio Plus. Ki li'nn dir ou? Manti sa. Manti sa. Lor lapel telefonik, lor bann lezot zafer ki'nn arive, li dir ou fos. Ou pou gete divan. La nou'nn ariv lafin zilye. Enn mwa. Ki zot mem zot pe dir ou? Tou vre, tou laverite sa. Me kouma ki ou mem ou ti dir manti o debi, zordi ou mem ou pe vinn dir tou vre, aster ou pe vinn dir nou sekirite nasional. Me ki sekirite nasional? Ki menas ti ena? Sekirite nasional pou Moris, ouswa sekirite nasional pou Lenn? Kisannla so sekirite nasional? Kifer enn Premie Minis napa kapav koz laverite ar so prop lepep depi premie zour pou dir ou, ala get ki'nn arive, get ki desizion inn pran, pou ki rezon, ki'nn fer, ki pa finn fer? Kifer pa kapav koz fran divan? Sa enn rezon. Me ena bann rezon boukou pli grav. Ena bann rezon boukou pli grav ki sa osi. Mwa, seki mo retenir ladan, seki premie zafer ki zot tou bizin kone, e sa se enn de bann mezir ki nou pou amene sa. Tou Morisien depi enn ti laz dan lekol bizin kone ki so drwa ete, ki Konstitision morisien dir. Ki drwa depi zanfan, depi first, monte dan lekol primer, bizin fini explik ou sa. Pou ki dime kan ou vinn enn sitwayin, ou ena 18 an, ou pe vote, ou pe pran bann desizion, premie zafer ou kone kisannla ou ete, ki ou lidantite, ki drwa ou ena, ki ou gagn drwa fer, ki ou pa gagn drwa fer, ki vedir et dan enn demokrasi, ki vedir enn Leta souvrin. Zordi mo koz ar boukou dimoun dan Moris. Premie laliny dan nou Konstitision, ki nou lalwa siprem, ki samem bizin dir, kouma dir, se labaz de lil Moris. Premie laliny dir ou, Moris, se enn sovereign democratic state. Ena de mo inportan. Sovereign vedir enn leta souvrin, demokratik vedir enn leta kot se lepep ki deside. Rule by the many, not the few. Pa enn ti pogne dimoun ki kontrol ou, me se lamas, lapopilasion ki deside. Sa se lademokrasi, apre nou ena boukou zafer ki dekoul de sa. Me sa lot mo souvrin la, ou kone ki vedir sa? Souvrin vedir, sovereign vedir without foreign interference. Ou pa gagn drwa ki enn lot leta, enn lot pei interfer dan lezafer de enn leta souvrin ki Lil Moris ete. E kan ou gagn premie minis ki eli par lepep pou servi sa lepep la, to serve the people, sa premie minis la, li pa gagn drwa pran linformasion bann Morisien, bann linformasion bien, bien sansib, e plis afekte lekonomi pei la osi, parski nou sistem servis finansie, li baze lor konfidansialite, linformasion ki vini atraver sistem banker, etsetera. Nou, lindistri BPO dan Ebene, tou sa bann konpagni informatik la, li baze lor linformasion ki vini par sa rezo, sa kab SAFE la. Nou sistem banker, li baze lor lamem. E kan ou asize, ou gete enn premie minis, li konpromet tousala. E mo pou poz enn sel kestion zordi ki personn pa'nn koze, personn pa'nn donn repons. Zot dakor, zot ti vini, zot ti pran bann sample, bann linformasion dan sa trafik internet la, vre manti? Zot dir osi pa kone internet link, ena inn fer data capture, inn pran linformasion, inn ale. Mo kestion sinp, kot linformasion la zordi? Eski ou kapav dir mwa? Tou seki pran la, kanmem komie tigit, komie boukou li ete, dan kisannla so lame li ete zordi? Eski li dan Moris? Eski li andeor Moris? Me koman se fe-t-il ki tou sa bann linformasion seki pran la, zordi li retrouv li andeor nou kontrol? E se enn premie minis ki fer sa. Me si sa premie minis la, li konpromet lasouvrennte de Lil Moris, si sa premie minis la, limem, li fer enn antors a lakonstitision de Lil Moris, lartik 1, premie lartik de lakonstitision de Lil Moris, ki dir ou ki nou enn leta souvrin. Sa boug la, avek laont, li ti bizin fini lepake ale la. Ti bizin fini ale la. Non selman ale, li ena le toupe vinn sanz so version a konbien repriz, vinn koz manti, rod zet lafime dan lizie, anbet ou, kouyonn ou, vinn donn ou tou kalite explikasion bidon, koz manti dan parlman. Ena repons dan parlman inn done laba, nwar sir blan, dan Hansard. Kot li vinn dir ou koumsa, personn dan so biro, dan PMO, ni li, personn pa finn interfer an kwa ki se swa, ouswa inn donn akse pou al interfer an kwa ki se swa. Me zordi, to mem to sanz to langaz. Amezir ki bann prev inn sorti, amezir ki bann revelasion inn fer, inn sanz so langaz. Mem zafer lor Angus Road. Mo ti al dan miting, nou ti fer gran miting dan Rose Belle, 3000 dimoun par la ti pe asize. Ti montre papie lor enn terin 7028 met kare dan Angus Road ki met lor nom so de zanfan miner e li, li gard zwisans. Peyman inn fer dan Langleter, 20 milion roupi, enn boug apel Alan Govinden, inn pey Patrick Rowntree dan enn kont dan enn labank apel Coutts Bank, Langleter. Terin dan Moris, peyman dan Langleter. Kifer enn dimoun pou pey 20 milion roupi dan enn kont Langleter pou met terin lor nom to zanfan dan Moris? Mo donn li letan. Mo dir li, met enn lord dan to manti, apre to vini. Atansion, gagn maye. Sa si mo donn li. Kan li vinn koze, apre 2 mwa, an novam, li vinn dir, ou kone sa misie Govinden la, ti finn get mwa an 2008, Li dir mwa ena enn terin ki li ti pe al aste ar Bel Air, me li pa pou aste, me si li pou aste li, li. Lerla, li dir boug la, be to kone, be mo pey twa tigit tigit au fil des années. Tann zoli la, landime gramatin, mo al montre dokiman ki li'nn signe kouma akerer, li avek so madam, an 2004. An 2004, ki vedir li vinn devan tou lapopilasion morisienn, li koz enn pli gran manti kan li dir ou Govinden li get li an 2008, parski ki fer papie kot noter la ti fer apre 2008. Me selman papie kot arpanter, akerer, kot arpanter zire, signe kom akerer, Pravind Jugnauth, Kobita Jugnauth, ena zot signatir lor la, depi 4 banane avan. Me to ti fini kone to pe aste terin, to ti fini kone to akerer, tou zistwar to dir lepep morisien, to kouyonn tou dimoun. Sa enn terin. Deziem terin laba, 3597 met kare, 7 milion. Ziska zordi, li pa'nn kapav vinn explike kot sa 7 milion la sorti, ki fer dan sa dokiman notarye la, li met pri de vant 7 milion, or lavi di noter, noter pa trouv nanye. Ziska zordi, mo redir li aster la la. Vinn montre kot sa 7 milion la sorti pou sa terin 3597 met kare la, kot to ti peye, to enn manter. Pa kapav reponn. Plis ena enn lot bout terin 2000 kiksoz, 2078 met kare akote, li'nn pran tou sa rezion Angus Road, Wilson Avenue la, li'nn fer pli gran sato ki ou kapav panse dan Lil Moris laba. Pisinn olinpik. Mo dir, si kontigne koumsa, enn zour pou trouv dimoun an long kalson pou naz dan sa pisinn la, an kalson long mans. Parski kan dimoun tro fer, e li rod res dan pouvwar, kan li fini fer tou sa bann zafer la, lepep pa gagn drwa eskize. Lepep pa gagn drwa eskize. Deziem zafer aster, mo ti anvi koz ar zot. Tou sa bann video montre zot lor lekonomi Moris la. Zot tou gete video isi, lev lame, mo gete konbien dimoun gete bann video ki nou mete lor Facebook. Preske tou dimoun. Mo pa bizin explik nanye, zot deza konn tou. Savedir tou dimoun ki asize isi kapav al explik tou dimoun dan Moris aster ki ena dan bann video la. Me mo ti dir enn zafer, kan ou pe fini rezerv Labank Santral, ou roupi pou depresie, parski Labank Santral pa pou kapav defann sa roupi la. E kan sa roupi la depresie, nou enn pei ki nou pe inport tou seki nou konsome. Zis manze, zis manze par lane, pe kout 40 miliar roupi. Ziska manze, nou pa pe kapav ena sifizaman manze. E se enn de bann premie mezir ki nou pou ena, sa osi, se lor lotosifizans alimanter pou Lil Moris. Me tou dimoun kone, kan ou inport boukou e ou pey deor, ou pey ou fourniser an dolar, ou pey an ero, ou bizin donn roupi. Me si roupi la, 1 dolar ti 40 roupi, ou bizin donn 45 roupi, ou bizin trouv 5 roupi anplis pou done. Me sa inportater la, li pou pas sa dan sa, ar sa komersan la, ar sa detayan la, ar sa sipermarse la, e tou dimoun pou pey pli ser. Me finalman, ki'nn arive zordi? Inn gagn rapor Moody's yer. Ou kone sa, deziem zafer ki mo ena pou dir zordi, zis de zafer. Apre, lerla nou vinn lor rezilta bann vot ki devan mwa la la. Sa rapor Moody's la inn dir ou ki downgrade Moris. Nou ti ena enn rating ki bann investiser deor gete kan zot swazir dan ki pei pou ale. Nou ti ena enn rating de Baa2 negatif. Li downgrade nou depi Baa2, nou tom anba, kouma dir, nou relege, nou vinn Baa3 stable. Ou kone ki vedir, mo explik ou. Li koumanse par AAA sa, triple rating, triple A rating, li desann, li vini mem. Alor, ou ena Baa2 stable, Baa2 negatif, ki nou, nou ti Baa2 negatif, sa kout la nou relege, downgrade nou, fer nou vinn Baa3. Apre Baa3, lot kategori, apel sa junk. Junk vedir ou bankrout. Mazine kot nou arive la, e tou sa explikasion ki'nn done depi trwa bann ane la, e zot res kouyonn dimoun, pe dir ou tou bon mem zot. Zot pe dir ou tou bon mem. Yer, pli gran malonetete intelektiel ki ou kapav trouve. Minister Finans, sa boug ki apel Padayachy, enn lot kouyoner. Li vinn dir koumsa dan enn kominote, dan enn kominike Labank Santral, li fer, Minister Finans osi, li fer, li dir ou, inn mintenir nou grad de investment grade. E dan Moody's, so kominike, inn ekrir nwar sir blan, downgrade Moris. Ou'nn relege. Li, li pe dir ou inn mintenir. Mo pa kone kouma zot lir sa. Mo pa kone ki zot lir. Aster li dir ou, ou sort Baa2 negatif, ou vinn Baa3 stab. Savedir ou sort negatif, ou vinn stab. Ou sort negatif, ou vinn stab. Mazine koumadir enn lekip foutbol dan Premiership, hein, li parmi anba, li dan zone negatif dan Premiership, li relege, li tom andeor dan lot lalig Championship, li pli lao, aster li relege li dan Championship, li dir ou laba mo stab, me sa stab laba la pli bon ki sa negatif isi la, e ou la. Koumsa ou kapav kouyonn dimoun. Koumsa ou kapav kouyonn dimoun. Nou rating inn grene. Mo donn ou enn lot lexanp, pou bann dimoun ki al lekours. Enn seval pe galoup dan enn divizion. Se pa grad tel grad. Seval la relege dan sa divizion la, li al dan divizion inferyer. Li relege. Laba li pe galoupe pou li gagn lekours, li dir, "Wey, get sa, mo stab isi." Li pli bon ki li ti ete avan. Me enn gouvernman kouyonn dimoun koumsa, rod anbet zournalis, rod anbet lepep, rod anbet tou dimoun, e zot gagn lodasite koz sa kalite manti la. E se larezon ki fer zot bizin ale le pli vit posib. Mo ti fini donn zot sa de presizion la, enn lor sa zafer de sniffing la, ek bann linformasion morisien ki krwar ki nou andeor. E dezieman, lor sa zafer Moody's yer la, kot pe kouyonn dimoun ankor, zot lafime dan ou lizie. Nou dan enn kriz ekonomik pa posib. Ou kone, parski ou kone ki ou al peye dan laboutik. Ou kone ki kantite problem ena. Ou al gagn travay. Tousala nou kone ki pe arive an term lekonomi. Me nou dan enn kriz sosial osi, ena dimoun pa pe kapav zwenn de bout. Al get pri dile, al get pri dilwil, al get pri diri, al get tou seki ou pe trouve toulezour, kan ou pe ale, ou pe al aste. E aster nou dan enn kriz politik. Nou dan trwa kriz dan sa pei la. E sa gouvernman la pou bizin ale le pli vit posib. E li pou ale. Pena okenn dout li pou ale. Li pou dir ou, mo pou reste ziska 2024. Koumadir so papa inn met li laba, koumadir li gagn drwa reste. Ena de zafer li pa kone. Se lazanda ekonomik ki pou dikte tou. E pei la pe kraze ekonomikman. Dimoun pa pe kapav zwenn de bout, dimoun pena sifizaman manze pou li manze. E se sa ki pou fer li ale biento la. Sa ki pou fer li lev so pake ale. E li pou bizin disoud sa parlman la. E mo dir sa bann dimoun ki pe asiz ar li la, omwin ena enn tigit sirso de dignite. Loner mo pa pou dir, me lamour prop bizin ena. Kit sa gouvernman malprop la, seki pe fer sa pei la ale. Parski si zot, zot bouze enn fwa, me zafer la pou vinn pli vit. E se larezon ki fer mo dir zot tou isi. Koz ar zot depite ki zot vote dan zot landrwa, pou dir li zot pena ledrwa moral kontigne res laba. E zot bizin fer sa pou lepep. Parey kouma mwa mo'nn fer an 2017, kan mo trouve ki pou arive divan so lakouzinn pou al kraz pei la. Zordi tou dimoun pe trouve. Mwa, mo ti fini trouv li boner, mwa, e mo ti pran mo desizion. E mo ti aksepte so konsekans. Parey kouma Xavier Duval, li'nn ale apre lor zafer DPP, li'nn aksepte so konsekans. Si napa zordi DPP isi, ti pou dan lame lakouzinn. E la, resaman, ena nouvo la. Me apre, ou gagn zistwar Sherry Singh ki vinn explik ou seki inn explik ou. Me li extrememan inportan ki bann dimoun ki pe asize dan gouvernman, depite, minis, kone ki zot pa pou laba toultan e zot pou bizin refer fas lapopilasion. Mem zot pa poz kandida, dimoun kone kot zot reste. Me zot pou viv dan le dezoner pou le res de zot zour si zot kontigne fer sa lepep la soufer koumsa. Alor, sesi di, les mo vinn lor rezilta vot la. Alor, wi, wi, vinn pre, vinn pre, ramas to gars ki pli bien la. Nou koumans avek Lespwar ek Parti Travayis, sete enn opsion ki nou donn zot pou vote. Lor sa papie blan la, kot ti ekrir, Le nombre de votes, c'est 33 votes. Alor, ena 33 parmi zot ki desid Lespwar avek Travayis, ki reprezant 8.2% de total poursantaz ki'nn vote. Opsion nimero 2. Opsion nimero 2, lor sa papie roz ki zot inn swazir la, e kot ti ekrir lor la Lespwar, Lespwar sel, savedir MMM, PMSD, Reform, Rassemblement Mauricien, 58 vot, ki fer 14.3% di total. E biensir, mo trouve la, lamazorite dan zot inn vot lor sa bout papie ver, kot ti ena Reform Party e Bizin Nouvo. 313 vot. 313 parmi zot inn vot pou Nouvo Reform Party, Sanz Lil Moris. E sa, li fer 77.5% de tou dimoun ki vote isi. Le total nombre de votes, le total nombre de votes, c'était 404, e ena de ki pa'nn konte parski ti ena de lanvlop ki ti vid. Dakor? Alor, mo redir li, mwa, zournalis, pou... Alor, mo pou dir zot enn zafer, kone, mwa, toultan mo dir enn zafer, mwa, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se Bondie ki deside sa. Kan enn pei inn ariv nivo kot inn arive, zordi mo ena lakonfirmasion ki Bondie inn dir mo pou ed sa pei la pou tir li ladan. Mo promet zot ki mo pou fer tou de mo posib. Mo'nn sakrifie mo lavi pandan 5 an pou travay pou zot san mem pran enn sou. Tou seki nou'nn explike depi zafer Mauritius, zafer Angus Road, zafer Kisten, mo salie laprezans de madam Kisten ki la parmi nou zordi. Nou apel ti lame. Dan zafer Kisten, mo pran langazman divan zot tou isi. Roshi Bhadain, dan prosin gouvernman, nou pou fer lalimier lor zafer Kisten. Nou amenn dimoun ki responsab devan lazistis. Mem zafer dan zafer Angus Road osi. E osi dan sa bann lezot ka ki nou trouve, kouma dan lepok Covid, inn pey kas, so paket blister, tou sa bann zafer nou trouve Techno World, avek Techno World, avek tou sa. Pou ena lanket ki pou fer ziska ki dimoun ki koupab, ki kokin kas lepep, pey sa kaso. Pou ena. An seki konsern kou de lavi, pli vit nou rant laba, pli vit nou pou kapav soulaz lepep. Dapre tou bann kalkil ki nou'nn fer, e mo pa mazine kouma fer kalkil ek sif. Mo vinn montre ou dan bidze ki kantite sif zot fose, ena video lor internet, al gete. Opening pa. Me mo kapav dir ou, dapre tou bann kalkil sif ki nou'nn fer, ena trwa zafer ki pou fer kouma nou rant dan prosin gouvernman. Premie zafer, mo pran langazman divan zot tou zordi, pou enn peryod 2 an, pou soulaz lepep, nou pou tir TVA lor lesans ek lor diesel. Kanmem pri la inn bese o nivo internasional, nou pou anlev TVA la pou enn peryod 2 an pou dimoun kapav respire, pou biznes kapav marse. E nou pou ena kas pou fer li, parski nou kone kot pou al rod kas pou fer li, e nou pa al fos sif kouma bann la fer. E mo pou montre ou li kot kas la sorti e ki pe al fer ar sa. De zafer ki mo pou fer osi. E mo pran langazman isi. Dimoun pa kapav kontigne pas mizer. Enn zanfan pa kapav dormi vant vid. Sa zanfan la kapav pa mo zanfan, li kapav pa ou zanfan, li enn zanfan later mama Moris. Li pa gagn drwa dormi vant vid. E nou pou donn enn voucher pou dimoun ki oba lesel kapav aste manze, le montan de sa voucher la, mo pou dir li an tan e lie. Me personn pa pou dormi vant vid. E parey, nou pou donn enn voucher pou bann medsinn esansiel pou dimoun ki gagn diabet, ki gagn kolesterol, ki gagn problem leker. Biensir, lor enn sertenn sey, pa tou dimoun dan Moris, me dimoun ki vremem dan lebezwin e ki pou bizin sa, si napa zot pe pas extrememan mizer. Ena plizier lezot zafer ki nou pou fer. Boukou sanzman nou pou fer. Me enn zafer mo dir, mo pe redir li. Ou kone, zame mo ti swaf ouswa fin vinn Premie Minis Moris, mwa. Parski kifer mo dir ou sa? Tou dimoun ki mo trouve interese vinn Premie Minis, se pa pou lebonn rezon. Ena dimoun vini parski li anvi fer kas, ena dimoun vini parski li enn gran grander. Me les mwa mo dir ou enn zafer. Boukou sakrifis ou bizin fer. Dan mo lavi, mo'nn fer boukou sakrifis sa dernie 5 an la. Ke se swa o nivo mo fami, ke se swa o nivo mo profesion, ke se swa o nivo mo lavi sosial. Mo kapav dir ou, 80% mo letan mo travay pou dimoun la, kado. Zis 20% mo letan ki mo travay pou mo amenn kas dan mo lakaz, pou mo kapav roul mo lakwizinn. Me Bondie ed mwa. E tousala, li baze lor bann valer ek prinsip. Se sa mem ki pou sov sa pei la. Mo granpapa ti pe al dan karo kann, ti pe al koup lerb, ti pe nouri vas, ti pe nouri kabri. Li pran liv, li aprann dan karo kann. Li vinn profeser lekol, li vinn met lekol, li vinn inspekter lekol, ziska li ti fini lor board PSC. Kote mo papa, kote mo mama, si parey dan Lenor. Li osi ti pe al nouri vas, kabri, aprann, ziska kan li mor, li fer kolez, Kolez Ideal dan Rivière du Rempart, pou zanfan gagn ledikasion. Tou fami isi ena enn zistwar par deryer, ena enn sakrifis par deryer, e tou inn investi dan ledikasion. Sa sistem ledikasion la, nou pou regete sa. Enn lot anons ki mo kapav dir ou aster la, sa grade 9 ki zot pe fer pou fail dimoun la, nou pou fer li vinn opsionel. Pou ki personn pa fail, okenn zelev pa fail dan sa pei. E nou pou met enn sistem, enn sistem ledikasion, parski sa mem ki pli inportan ki tou. Trwa track, university track, vocational track, general track. Mem enn dimoun pa anvi konpoz lexame la, li bizin kapav kontigne so letid dan sa general track la pou li fer Form 4, pou li fer Form 5, li pou fer senior, li pou fer HSC apre. Seki anvi fer university track, li fer. Ek vocational track la, les mo dir ou enn zafer. Sa mem lavenir Lil Moris la. Sa mem lavenir Lil Moris la. Pou bizin dimoun ki pou kapav vinn bon elektrisien, bon plonbie, bon mekanisien, dimoun pou koumans bann start-up, dimoun zenes bizin kapav lans zot prop biznes. Tou sa bann sistem inn mete la, arkaik, inn fini sa. Si pa gagn 2% loan ar DBM, SMEDA, MyBiz, si pa gete. Ou bizin ankadre tou sa bann zenes la pou zot kapav lans zot prop lantrepriz. Dan plas ki enn dimoun vinn dir ou, donn mwa enn travay dan gouvernman, ou fer li bon so biznes, li ki pou al anplway dimoun pou ou aster. E pou gagn Me bizin donn zenes sa loportinite la, sa lankadreman la. Ou pa pou kapav dir li al ranpli form BRN, al ranpli VAT, si pa ti mete anvi export so prodwi, bizin li bizin tel lisans, tel patant, koripsion partou, linflians partou. Tousala pou arete. Zero tolerans pou koripsion ek pou frod. Kan osi bann laba. Zero. enn gran miting biento, kot mo pou bizin koup zot tou pou organize dan zot rezion, pou fer tou dimoun bouze, vinn enn sel plas, enn lamas ki pou dir non, nou'nn ase, nou pou sanz sistem la aster. Se sa, se sa le nouvo, se sa, sa nouvo Lil Moris ki nou pou al met an plas, pa zis pou 5 an, me pou 15 an, 20 an a venir. Sa platform ki nou pou mete la. Kan mo dir ou, zame mo ti swaf vinn Premie Minis, mo pou dir ou zordi, mo dir si mo ena pou fer sa travay la, mo pou fer li pou lamwatie lapey ki sa boug la pe gagne laba. E si lepep desid met Reform Party laba, tou minis pou pran lamwatie lapey. Lamwatie saler koupe, minis, Premie Minis osi, kifer? Parski bizin avoy enn mesaz ki kan ou vinn la, ou vinn la pou travay pou lepep, ou pa vinn la pou travay pou anrisi ou. E lexanp bizin vinn depi lao. Lerla, ou kapav dir lepep la, pou enn peryod 1 an, 2 an, nou kapav ser nou sintir ansam pou nou remet nou pei lor ray e pou nou met sa Lil Moris de demin la. Mo promet ou, dan 2 an, mo remet sa pei la kouma li bizin ete. Dan ladrwatir. San ki dimoun pas mizer, pa kapav aste manze. Parski sa pei la ena rises, se zis ki ena telman labi, telman gaspiyaz, telman kokin, telman bann sistem arkaik ki'nn met an plas, ki bizin resinplifie tou. E pou kapav fer sa, mo promet ou, zordi, bann delege Reform Party inn mark listwar. Zot mark listwar par dir ki zot oule nouvo Lil Moris. Zot mark listwar par dir ki zot pa krwar dan sistem Jadwa. Zot mark listwar par dir ki sa gouvernman pouri, malprop, swizer la, bizin ale. E si nou ena pou nou fer li nou tousel, nou ava fer li nou tousel. San get deryer. Apartir zordi, mo dimann zot tou, tir sa freyer ki ena dan zot leker la, ouswa dan zot latet, sa freyer ki dir zot koumsa, ki nou kapav pa gagn eleksion, nou kapav perdi, parski si Bondie so lame poz lor ou latet, pena personn ki kapav anpes ou. Personn. Sak dimoun an son nam e konsians, ti fer seki bizin fer pou Lil Mama Moris. Lil Mama Moris pou sanze pou lemie. Mo garanti ou sa. Personn pena pou al gete si pa tel plas laba dimoun vot koumsa, laba vot koumsa. Tou dimoun pou vot pou so zanfan, pou so lavenir, pou enn nouvo Lil Moris kot pena pouritir. Sa, se seki lepep pou et apele a fer. E pou lepep konpran tou seki ena pou konpran, se a zot isi, tou enn sakenn, pou al pas sa mesaz la. Apartir zordi, pa zis Roshi Bhadain ki fer video. Apartir zordi, sa 313 dimoun ki vote la la, zot tou fer video. Zot tou pas mesaz. Nou pena nanye kont okenn dimoun dan lezot parti politik. Nou pena nanye. Nou pa pou al laba pou nou al kritik X, Y, Z. Gouvernman la pe fane, nou pe dir lepep gouvernman la pe fane, nou pe montre. Me nou pa pou ale pou al koz dimal pou Parti Travayis, pou MMM, pou PMSD pou lezot, zot gagn drwa ale al fer zot kanpagn kouma zot anvi fer. Nou, nou pou fer nou kanpagn avek nou mezir pou nou montre lepep kifer bizin al ver sa nouvo Lil Moris la, e kifer bizin 609 dan sa pei la, ek lenerzi ki bizin, ek vizion. Vizion, vizion pou pei la, bizin lintelizans, me osi bizin kouraz. Parski pa tou desizion pou fasil. E bizin pran desizion ki bizin, mem li enn desizion difisil. Me pli inportan ki tou, sa se mo dernie parol, mo pran langazman. Parey kouma 3 an mo vinn devan ou, mo explik ou tou seki ena pou explike. Inn tir lafime dan lizie tou dimoun. Mem mo dan gouvernman kom Premie Minis, mo pou kontigne fer li. Mo pou vinn montre ou sak semenn ki travay inn fer, kifer inn fer sa. E mo pou explik ou so rasional ek so zistifikatif pou ki ou konpran tou. Nou pou amenn seki bizin aster, se transparans total. Total transparans. Arete. Arete kasiet dan parlman, pa reponn kestion, tel konpagni, tel konpagni. Si ena pou amenn standing orders, pou amande, tou kestion lor tou konpagni gouvernman pou reponn. Tou kontra piblik pou met an piblik, tou kontra ki depas enn serten sey, ki pe pran larzan lepep, li pou fer evaliasion, alokasion an piblik, pou ki tou dimoun kone. Zero kloz konfidansialite, pou al kasiete pa les lepep kone. Sa kontra Agalega la pou rann piblik, Morisien bizin kone pou konbien letan inn donn sa lil la laba, lor ki kondision inn done. Se pa pou Jugnauth, pa pou so papa, pa pou so fami, pa pou so lakouzinn sa. Pa kapav kan lepep inn vote, li pran li al done, e lepep pa kone, lepep pa gagn drwa kone pou konbien bann ane inn done li. Pou bizin fer li vinn piblik. Latransparans dan enn gouvernman, se lafors di pep. Sa transparans la, mwa ki pou donn ou sa. E sa lafors la, se ou ki pou donn mwa sa. Mersi boukou, madam. Mersi.